Зараз на прадпрыемстве «Камунальнік» працуе 1178 чалавек. З іх 1159 члены прафсаюза, а гэта 98% работнікаў. Забяспечыць годныя умовы працы для такой колькасці людзей задача няпростая, але рэальная. І працуе над ёй не толькі кіраўніцтва «Камунальніка», але і старшыня прафсаюзнай арганізацыі. На справаздачна-выбарчай канферэнцыі прысутныя пазнаёміліся з дзейнасцю прафсаюза мясцовай прамысловасці і камунальна-бытавых прадпрыемстваў, былі агучаны важныя пытанні розных накірункаў і разгледжаны праблемныя моманты. Мы должны услышать чаяние людей, мы должны услышать их, так сказать, пожелания. Ну и, конечно, рассказать им, чем занимается Минское областное объединение профсоюзов, чем занимается федерация. Если говорить, это недавно подписан трудовой кодекс, где более 40, так сказать, изменений и дополнений внесено более чем в 30 статей Трудового кодекса именно Федерации профсоюзов Беларуси. Это все выносилось из наших предприятий, организаций нашими профсоюзными комитетами. Это не надуманные какие-нибудь изменения, а именно те, которые продиктованы жизнью, те, которые продиктованы временем, время не стоит на месте. Дзякуючы дзейнасці старшыні прафсаюзнай арганізацыі на прадпрыемстве з'явіліся грамадскія інспектары па ахове працы. Усе беларусы з'яўляюцца спажыўцамі жыллёва-камунальнай гаспадаркі, таму і падзеям у гэтай сферы надаецца асаблівая ўвага. Узаемадзеянне з маладымі спецыялістамі і ветэранамі працы, шматдзетнымі сем'ямі і звычайнымі супрацоўнікамі. Ад таго, хто ўзначальвае працу первічнай прафсаюзнай арганізацыі, залежыць мікраклімат у калектыве і яго згуртаванасць. Старшыня — пасада адказная. Абарона сацыяльных гарантый і паляпшэнне працоўных умоў — такая мэта сапраўднага прафсаюзнага лідара. Председатель первичной организации выступает определенным буфером между коллективом и нанимателем. То есть наниматель, конечно же, он будет свои интересы лоббировать, а председатель первичной профсоюзной организации должен донести до руководителя организации интересы трудового коллектива и найти вот этот общий компромисс и отстоять права трудящихся с нанимателем. Поэтому считаю, что работа председателя первичной профсоюзной организации, наверное, самая сложная. Здесь должен быть и авторитет, и уважение членов трудового коллектива, чтобы они могли прийти и довериться этому человеку. Я работаю в этой должности с 3 марта 2017 года. Вы знаете, работа у меня очень интересная. Ну, прежде всего, конечно, как председатель первичной профсоюзной организации, цель моей работы – это сохранение правовых гарантий членов профсоюза. Для этого мы работаем с нашими членами профсоюза, проводим встречи. На справаздачна-выбарчай канферэнцыі работа прафсаюзнага камітэта ацэнена як годная, а лідар первічнай прафсаюзнай арганізацыі Наталья Калеснікава за сваю працу атрымала адзнаку «Выдатна» і аднагалосна была абрана на новы тэрмін. Варта адзначыць, што справаздачна-выбарчая кампанія Федэрацыі прафсаюзаў зараз адбываецца па ўсёй краіне. Алеся Ушакова, Алексей Андреевскі, МКТБ.